¿Sabías que existen áreas específicas en el corazón que permiten indicar su función? Hola, mi nombre es Jennifer Sillán, estudiante de carrera en medicina y hoy te daré a conocer sobre los focos de auscultación cardíaca. Los focos de auscultación cardíaca son el foco aórtico ubicado en el segundo espacio intercostal, línea periesternal derecha. Aquí escucharás a la aorta descendente. El foco pulmonar, segundo espacio intercostal, línea periesternal izquierda. En este lugar es donde mejor escucharás los ruidos de la válvula pulmonar. El foco aórtico accesorio se encuentra debajo del foco pulmonar, zona que se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvulares aórticos. El foco tricuspidio, ubicado en el apéndice sifoides o en el borde periesternal izquierdo. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. Y por último, el foco mitral o apiciano, ubicado en el quinto espacio intercostal, línea medioclavicular izquierda, donde se escuchan los ruidos generales por la válvula mitral. Y eso es todo en cuanto a los focos de auscultación cardíaca. Muchas gracias.